Inggih, asa punika sampun kepian sayang pemilah nomor undi siji, sane mangken kelanturang antuk nomor undi kali. Tunas titiang majeng ring pemilet nomor undi 3, mangga saya ring ungkur panggung. Inggih, majeng ring pemilet nomor undi kali, yening sampun saya durusang. Aini suksema antuk kala majeng ring tim panureksa lan pamiarsa sareng sami rahajeng semeng. Om Swastiastu. Rahina sane mangkin titiang jadi besatwa indek I angsa teken I umpas. Kacerita yang sane mangkin wenten telaga sane mewasta kumuda sari. Kawen tenang lagane punika kantun asri kaias untuk bunga tunjung warna-warni di sising lagane akeh kariwenten punyan taruh gede-gede di batang punyan kayune wenten toya kelebutan sane toyane ning lan kedas. Toyane punika sanes tatema embah ngebeken telagane antuk toya sane kedas lan ning. Yen indek napi sane wenten iri kering lagane oleng ane jenik sama tatityang. Wenten pici-pici, wenten kakul, wenten tes-tes, udang, yuyu, lindung, sarwa be talan akeh irika, wenten betelek, wenten benila, bejair. Lan irika wenten emas kekalih lua muani lan angsa kekalih lua muani. Yang peteken meh suba oleh jenik irep oleh lekat I angsa aja I empas ngoyong ditupit lagane. Dadosne sesai ipun bareng-bareng ngalih amah bareng-bareng besik-sikan di sisi lagane sambil langem makedekan. Ya diastun goban ibune melenan, ane besik empas, ane besik angsa, kewala raket yang diipun sekadi menyambut gelar. Kaceritayan sane mangkin sampun lewat makudang-kudang sase, magentos mangkin sase nyaluk sase katiga kangkang. Mesti ngeplak, bukan mesepuh. Itu lantas, ya lagane ngangsannya. Merasa kewa, jadi gumata kumite peirika ngalih ama. Disedak dina anu, mesik-sikan angsa aja kedadua di sisi lagane sampai lana mapitungan. Ngomong angsa muani. Aduh hilo men angsa. Dadi buku gene, jani keadaan iragane di telagane lo. Nang sambatan jani tekeni cak, kenten hitungannya ini lo. Mesaut men angsa, sade ban-ban. Aduh beli pan angsa. Benar buku munyin beli. Ngangsan kewah irago jadi ngoyong dini beli. Len bukan si bidan, tugas no ada punyan kayu gede-gede di beli, no ada ya kelebutan, ya itu sektennya nih. Nejani ada subuh kirang langkung 6 bulan ane lintang, teke manusia sakit napa sensor gede, ka sensor sami punyan kayu ne punika, kadado sampau mahan itu. Oleh suka tentu ngilang sanilang jadi tuh seling tuh ya kelebutan yang beli yang terus kekini sengidari ragu dini beli jalan megisit pandilan nami kijo mendek laku megisit janine beli bengong yo aja kedah dua menahan kijo lakan laku dipun megisit wenten apa pakan basi saga
panangsa. Nah, ilo tugas ini icaman mau keberkemu ngajak kanginan kugumi pangli ini lo didu ada tepokin beli linggah dalam puen sadang kedas jalan kemuran lo lan jadi itu nuliu ada punyan kayu pasti ke nuliu ada toya kelembutan lu segi kengkang nyatu lo untuk apa ani orang kayak manusia danau batur aja kemulan lo lan nengah buka ke kita girang saja nanti nih yang selalu jekan dikebat ya kampen yang gigal saja tuh beli aja tuh beli danau batur kita ngai beli nih kemu sarina aduh yang modal saja mau kabar inang mencerempung kayak itu dia gede dah beli ajak kemulan bilang risedak ia ajak kedua mempitungan sakit pesu i empas dua mani oleh dia sahasa ngomong pan angso dingoh ijang maroleh dia caya ajak dua mempitungan lakar menanam batur gitu oh ini olah saja cepicang kemana pan angso no ijang kewah masih di ningoyang go kewah saya ngalih hama-hamahan oleh itu ijang ngelindong itu masih kelebutahnya sebut sing ada apa itu mau kita magise dijang kemo ke sisi kau nih marah yang ijang oyong itu aduh bosan ngidang ento apa iya oleh di bawah mahane manusia kemo lakone membah ben masa otol ben masa sabun colek ben masa sabun mandi aduh ngamatan ijangnya itu ngoyong awak ijangnya kan dilinu mau kita magise jan itu di sisi kelone kadang kaluangan tepuk muen ngelekan gitu manusia ngelah tungos nyai baju misi warnuin sisan yene kemu kudang ke sisi kelon dikengkene barak yene dikengkene pelong yene ujang sedang itu hadi tungulangin sakitan teke ya barak yang barang pesualin dia barak ke kadeng awak ijangnya begitu impe delek sedang intah ditungale ama sakitan teke ya warna pelong cek pelong waran bid lagi ente lantas tepukin lagi manusia aduh empas barak aduh bidlang pelong aduh prajani yang macana ngajang canang ini di sisi telaga nih orang ngerencang itu berdarah dalam rau sing tawa ulian iya nih mengadai raga ke kene aduh sangkali langsung diolah saja kejang kemona sana jadi kenahan yang dikengken mencarane jani ngomong iya jani itu aja ke papat ngenahan kengken cara nalakan ngajak i empas budi ganong mahat i empas rekada itu lantas i am semua nih nepok aduh carang kayu itu lantas iya ngedebras nah empas ican nawang jani carane ngajak cai entuh ada carang kayu ican ajak dua lakar nangal kayu nih entuh pada dimuncul cai nangal basang tengah nih kewala ingetan cai nangal carang kayu nih entuh saat makan cai bagi siangan de pesan nyanan cai ngang apa buin memunyi yan cai lakarnya nyinah cai lakar ulung ingatan pesan tuh nyanan pas ninggah buka gitu girang saja nyo impas aduh panangsa cai mula dua cancek cek setuju cancek kemo macam bareng ay ngalah aja kemekiset lah ngengalan lantas i angset nangal carang kayu nih pada dimuncul laut i empas nangal basah tengah nih kekeberan makin impas negahan san negahan di sobane berdumur ngona tenang ayam pas nyingokan gumene oleh di berdumur jika deket lagan di beten punyan kayu ni cabendek asal ngeonya bongkol gunungnya asal ngepek-ngepekan ngon saja dia tumben ia mengkabar kacer tayang sana makin tekan ia aja papat di duur alasi di alasi sedang wenten asu luang wani mesayuban ane luane kau benengan sedangkan nyelengen melat menek itu lantas kacingan ada angsa ngeberang empas nyekenan ibu noleh
ya doang se ngeberat empas beli nang mae malu beli nang cingatin tuh beli dua beli ada angse ngeberat empas tuh beli ngengalan i asumwani nyakcak laut milu yu lenget melan menek laut ipun ngomong nyai ente boya jam pas tuh ente wah tain sampit tuh apa doang nyai sing ada apa mirip tuh di alase ganti yang ngeberantain sapi tuh nengeng mata nih yang pas orang ngetain sapi tuh umurnya bagus cegah ini raga orang ngetain sapi tuh kalau ingat ya nunggu siangan nangal kayu begitu buen pegeloran ya seluane bah sing lagae cai angse diketuk-ketuk kone abo menek bi kasih kotak menicang abo keketuk-ketuk ih bobo buen yang ngatan kicong sum jekne empas lalu ketuk buen megeloran iya semuani weh angse jaga tongan tuh tain sampine jek dingin tongan di alase cek angon pupuk dini seluo marasuan iya semuani ngomong gitu cek seret kedabluk nabi nika ulung nika semeton nabi ulung nika i empas ban gedak pasang dan dingah munyine yasu orang ane tidong cek meseret mengedabluk ulung ibu tanpa ada lidah mulung kisah yo empas di luar tanah nyingakin i empas ulung ngengalan iya seluruh manine nyajak sahasa nyaplok iya empas padong besek itu lantas empas payung ngemasin padang yang sebengong ya di badur haratu empas bensek kodak cainanan gedak pasang caine sahasa cain sap tekan caina ngal carang kain cek ulung cai payu cai ini ngemasin padam ke ama oleh i asu sing sida ban sebet nih i asu aingge wantah asa punika satu angsa tekan empas tetuwek satuane puniki mangda iraga dados manusia uning reng dija patut ne iraga mendap reng dija patut ne iraga memunyi santukan sampunan ulian munyin anake di sisi makada iraga meuyutan makada iraga namun sengkala taler satuane puniki sat maka pekeling tekening iraga manusia mangda setata nyaga keajegan gumin iraga utamani toya sekadi kelebutan sekadi tukan danu lan pasir mangda tetap setata aja kedas dan lestari mangda nenten pemurun alit sekadi diamsu sekadi diempas ngantos paling ipun kalih Thomas hidup ulian Thomas ipun disampun ake keusak asik oleh iraga imanus aingge wonten asa punika presida atuk titiang mangaturan satu puniki kirang langkung nunas ampura dumugi rahayu sareng sami om santi om